tampek buko siang lah. Ah, buko siang, yo. Kan? Ni ndak iyo, eh. Eh, pek lah. Yo, ndak iyo barubah kawan tu, ah. Eh, jan banyak kecek kawan deh. Lah, caliak-caliak urang aja kawan kau lah. Lah kawan ah. Kawan caliak urang deh. Di mana? Lah. Ko je lah, kawan. Kawan caliak urang yo. Ya, di mana sih? Ko je kita eksekusi ya. Di mana ado urang, kawan? Indak, kawan. Tenang, kawan. Aman je, kawan. Indak, beko nampak ado mamak kanai bongiak, kawan. Indak, kawan. Damak ndak buliah buko lah, kawan. Aman je, kawan. Eh, karambia ya. Tadi ngecek puaso. Basantuaknyo makanan urang. Lah, danga kawan lah. Kalau di awak iko ndak buko siang ko. Kalau iko makan siang dek awak ko. Awak dari pagi ado puaso deh ya. Ndak puaso kawan kiro lah. Ndak, kawan. Eh, lah kawan ni ota den. Ah, ya lah, lah. Kawan ni, ni. Lah, abih lah makan dek kawan. Ndak dapek dek kawan ko dek. Bagi-bagi lah, kawan. Eh, gitu, gitu. Yo, yo, kan buko. Mata yo kena. Wah, sudah lah. Woi. Ndak puaso kalian ya? Awak lah nak kuliah, tapi puaso indak. Eh, santai je lah, Bat. Sok alim lah, Bat. Tu ah namonyo kalian nak puaso lah. Ni kau tagak makan, makan lah kau ah. Ado juo. Dia puaso ni. Mudiang lah. Doso jo urus, jan doso urang jo kecek ni. Nak duroko. Duroko baa lah ngah. Kecek ni nak duroko. Ndak ado gara-gara, ndak ka mati ge udang lah deh. Lah makan ati udang dah. Bilang kan belah. Ado, Mak. Alah, namo tu, tolong Ama ciek, di. Tolong antaan pabukaan ka Mapar ciek, ibu Ama sulik, eh. Iyo. Tu Ama ndak dapek maantaan dah, Ama ka pai ka rumah etek ado parolu. Ah, jadi, Mak. Alah siap mandi ka, Mak? Ah, di sana mau nak. Ah, Ama pai lai, di. Jadi. Jalan, Mak. Apo, jan lupo lah di pintu, nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bar. Waalaikumsalam. Alah. Eh, udah dah. Iyo, Bar, ah. Di ma dah? Lai di rumah nyo, Bar. Amang Uda nyuruah maantaan boka untuak pabuko samo sahur tak lah, Bar, ah. Ah, tunggu dak, Bar, mah. Deh, yo, makasih nyak-nyak dah. Eh, yo, samo-samo, Bar. Yo, jan kito baliak jaso keluarga Uda awak dah. Eh, jan ngecek model tu jo, Bar. Kito sasamo umat Islam ko harus saling berbagi, Bar, ah. Apolai kini bulan Ramadan, bulan penuh barokah. Iyo dah. Iyo. Nak, tu mah duduk dah. Jan lai, Bar, ah. Dah ka baliak lai, Bar, ah. Yo, makasih dah. Yo dah. Lah, sudah, Bar, yo. Yo dah. Oke, lah tambah murah sokek bulan puaso mah. Murah lah sokek, Uda ni ndak. Ah, baa yang batu 10 ton tu dah? Lah jadi? Ah, iyo, batu tu dek lah siap dah. Ah, minggu bisuak dah. Ah, jadi, jadi dah. Ah, iyo dah. Jadi dah. Kalau kurang bisuak kaban jadi dah. Ah, yo. Assalamualaikum. Dah. Ah, yo Da, tingga lu Da. Jadi Da. Baliak dari ma Da? Ah, baliak dapek Abat deh, ha. Aman je, buko dak babuko nak inyo samo Sakur. Eh, kan duduak lu Da. Ndak, di dalam lah duduak Da. Ndak lomak lo di lua duduak nak. Ah, jadi ndak baya lah, panjang carito nampak yo. Ah, yo baitu. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa keadaan Akbar kini, Da? Lai sehat jo nampak, Da? Kalau keadaannyo, alhamdulillah, lai sehat nampak. Tapi, kalau di Nok Monuang, ibo lo ado yang mancaliaknyo, lah laruik lo ati dek mancaliaknyo, Da. Umua alun lai, tapi lah sabatang kara mah itu. Ibo lah mancaliak, Da. Iyo. Eh, iyo mah, Da. Kalau lai bisa, baoklah si Abat tu tingga samo Uda. Sakalian nyo bisa bantu-bantu partambangan Uda, kan. Ah, samo pamikiran kito, Da. Baa ka baa, jaso mendiang ayahnyo lah banyak dalam kito. Iyo, kalau model itu, Da, rancak, Da. Tapi, yakinlah Uda, Da. Sabana-sabana yakin Uda. Kalau mamardekaan urang susah jo yatim piatu tu, insya Allah berkah iduik Uda, Da. Dan rasoki, insya Allah, dilipat ganda dek Allah. Insya Allah, amin, Da. Kalau itu Da, pulang lu ka, lu pakai tu buko Da. Ah, siko lah buko Da. Eh, jan lai, nyak amak lah masak di rumah. Lah. Lah. Yo. Si Da. Yo. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, siko, Dek, Dek. Eh, iyo, Bang. Ayo, Bang. Ah, awak ka ma, ka apo main, Dek, mah? Eh, nak lah. Siko aja lah. Siko aja, Dek. Udah lah, Bang. Oh, itu mah, Tek. Awak datang kamari, yo ngecek mokasih yo banyak-banyak ka Etek Da. Yo Etek lah bakodok nolong awak, eh. Dek Etek itu pulo, Bang. Anu, mah dek takona dek Etek, jaso-jaso mande jo ayah Abar salamo ko. Lalang elok ka Etek, kan. Eh, iyo, iyo, Tek. Jadi, Abar, tirulah tingkah laku kebaikan baliau. Wak yakinlah, Akbar, walau baliau ndak jo kito lai, salamonyo kasih sayang ayah jo mande tu ndak ka pernah ilang doh, Bar. Al-Fatihah aja untuak baliau. Amin. Ah, iyolah, Tek. Baliak situ, Tek. Ah, makasih banyak, Tek. Iyo, Bar. Apo Da, dari ilia di Da? Ah, di ma Etek ko duduak dulu lah. Ado a Da? Ado ko Da kecek kabar. Ah, jadi datanglah Da, Da lu. Ah, siko duduak, Bar, ah. Lai hujan tu, ah. Jadi Da. Jadi apo? Dicari. Baa nyo, Bar? Ah, karajo Bar kini. Ini di Cikowa jo nyo Da. Soal manjanjo pabukoan, eh. Yo cek lai kowa lah makin hari makin murah jo Da. Kalau ndak, ikuiklah Bar jo Uda lah. Kok mangkek batu Bar jadi duo, kok mambuek pasiak jadi duo Bar. Kan ado jo hasil penghasilan Bar, nan tetap, eh. Yo, yo, bona dah. Makasih yo banyak-banyak dah. Ah, jadi, Bar, rancak juo tu, kalau bisa, bisuak masuaklah Abar karajo kan. Wah, ma tahu kalau namuah Abar tingga di rumah Uda. Kalau masalah tingga, makasih jo lu dah. Ko tingga lo rumah gaek awak ko, banyak dah. Iyolah, cek rumah awak lo lagi. Yo, kalau ado apo-apo, kito di kuda capek, tapi laki Abar kan, Abar surang tingga di rumah tu. Adi lah. Tapi, barek, elok bana Uda ka awak dah. Yo, awak nak sia-sia Uda deh. Ah, model iko, Bar, badanga lah. Dulu amak jo ayah Bar tu saelok ka Uda lai. Oh, jadi kebaikan beliau tu lah yang banyak maluluahkan ati urang sano. Jadi, kebaikan ayah jo mande tu dak ka ilang bagai tu, Bar. Yo, bisuak masuak karajo dah. Yo, sakali lai, makasih banyak dah, dah. Dah, dulu awak pulang lah. Ah, jadi, dah. Elok, Bar. Wih, ma kawan ko makan tu? Ah, Ki Akbar karajo lah. Nyo puaso nak. Nak alah, ko kan tuntun ko makan jawab inyo ko nah. Tu iman ni, dek. Iyalah, lah. Heeh. Bang. Kita. Ayo, Bang. Cak, sadiakan makan tu dulu. Bia elok Uda dulu. Da. Da, sahur Da. Da. Da, sahur Da. Da. Da, sahur Da. Da. Astagfirullah. Oh, dah. Ado, Bang? Nah, itu ado Pak Sitan udah lah. Boleh. Yo, akhir-akhir ko, acok didatangi dek keluarga dalam mimpi dah. Apolai Uda Yudi kan. Ah, beko, Bang. Doa, Bang. Ciek lai, pas lo kini di bulan suci Ramadan kan, badoalah, Bang, di bulan suci Ramadan ko, insya Allah dikabuan dek nan kuaso dek Abah. Yo, kalau itu, yo, deh. Yo, mudah-mudahan dikabuan jo dek Allah. Amin. Samo doa jo lah. Dulu akan dah. Nah, dulu. Ya, lah. Nah. Dah. Iyo, Bang. Biko babuko wak tampek Akbar, bolok. Biko. Tak dapek yo, Bang. Mak puaso lah. Bisuak lah. Kalau bisuak, lai puaso bisuak. Bisuak, yo? Yo. Bialah, kau udah kecek. Ah, yo. Kecek ka Oki kali. Bawaknyo babuko, kok andel, sayo sobok tu kan. Sasamo awak tu, Bang. Kalau biko kan, awak nak puaso ni, Bang. Ayo, ayo, ayo. Jalan, bisuak lah, apo ka babuko tu, kan. Jadi, Bang. Nah, yalah, ampik tu yo, ta. Jadi, Bang. Ah, lah, ta. Yo, Bang. Nah, Bang. Yo. Yo, Bang. Oh, dah. Ah, Bar. Yo, makasih lah untuk Uda, eh. Lah bisa buko siko. Tu lah, Uda lah repot-repot lo. Untuk apo sambal, eh. Yo, makasih banyak-banyak dah. Eh, iko nan dapek Uda nyo, Bar, eh. Bisa lo wak buko samo-samo jo kawan, kan. Iyo dah. Ah, nak baitu, lah babuko nak. Iko, apo-apo lah, minum lah ka ujuang. Alah, minum lah. Iyo, Bang. Banyak nasi dah. Iyo, iyo, Bang. Kol. Opor, opor. Opor lah, bini dulu. Ado, ah? Bang, tadi, Bang. Lah. Oh, selado, cek. Bang. Mangko dah. Tunjuak lo. Sagan-sagan lo deh. Terus Manado, bayu pi kau nah. Dah suaso? Ndak, Bang. Lai bakunyah tu, Bang. Nah. Gi tambah, Ki? Yo. Baa dah? Iyo. Iyo. Enak, eh. Kecil makan sini. Boleh, Bar? Iyo, dah. Ah, model iko, Ata. Oke. Uda coliak, Marta, lah joki jo kawan. Nan Akbar, surang jo nampak Uda, eh. Ah, kok saliang bamaafan jo lah Marta, Oki jo Akbar lah, ah. Ciek lai kini bulan suci Ramadan tu kan. Ndak elok lo wak bamusuah-musuah model itu nampak Uda, eh. Baa tu Marta tu? Dah baa lah dah. Baa mugek ah? Yo itu neh dah. Itu kan godang ni kan. Cek lai dia godang kuliah kan. Jadi untuk a kito musuah. Gitu. Jadi dah. Iyo jo dah. Kito ko baa ka baa ka saliang mambutuahan jo nyo dah. Ah, iyo itu. Dapek alah kalian bamusuahan jo, eh. Iyo dah. Baa mugek ah? Iyo. Gila, Bak. Awak minta maaf lah, Bak, lah. Kalau ado salah. Iyo, awak banyak salah kato. Dan samo, Bak. Dah. Dah, Bak, ah. Iyo, dah. Lah, dah. Yang itu lah. Kan lah namuah, eh. Iyo. Cek lai, lang ka Cak Isa lai, Uda ka pai mancari lai, eh. Sabar, ah. Iyo dah. Kasih, kasih dah. Dah. Yo, Bang. Samo-samo, Bang. Oke. Oke. Yo. Jalan dah. Jalan dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.